wan ama misingjake Tripurasa khoroksa electric auto bai accident wngwi thwitwi wngwi tongkha Tripurasa Patimung hai hingke Hirishyamukh Dhananjay Nagaro belai kheno wan ama misingjake Patimung patika tabo bini langma bo tira mwthangwi jamano ba tira thwino belai kheno wana jak phaidi hingke khapmangni takotei bukhukjong mampili no kisa nai nelai di hambai.